yang ke-26 Ramadan bertepatan dengan hari Jumat dan bertepatan pula dengan pagi Jumat Imam tadi ada baca surah Al-Kahfi bila dihubungkan surat al kahfi dengan hari Jumaat dia sangat berat walaupun dalam realiti masyarakat Asia Tenggara menghubungkaitkan Jumaat dengan Yasir sebenarnya yang ada asas dan hadisnya sahih riwayat Imam Muslim Fadilat membaca surat Al-Kahfi pada hari Jumat Tanpa menafikan fadilat dan kelebihan surat Yasin Sebab surat Yasin disebut oleh Nabi SAW secara umum Man qara'a Yasin fi lailatin فأصبح Allah. Siapa baca surat Yasin pada suatu malam Maka pada sebelah pagi Allah ampunkan dosa-dosa Pada suatu malam Tanpa menyebut malam Jumat Tetapi surat Al-Kahfi Siapa yang membaca surat Al-Kahfi pada malam atau siang Jumat Kelak di padang mahsyar ketika bangkit dari kubur Akan memancar cahaya Dari telapak kakinya Hingga menjulang ke langit Ini Fadilah Membaca surah apa tadi? Al-Kahfi pada hari Jumat Dan ingat Jumat Atau hari dalam Islam bermula dari maghrib bukan midnight nisful layl la min al maghrib <coughs> maghrib semalam bila masuk saja dah tergolong hari jumaat dan dia berakhir sampai maghrib hari jumaat itu hari dalam Islam berbeza hari menurut perhitungan syamsiah matahari yang menjadikan jam 12 malam bermulanya hari berikut. <coughs> Ini diperkuatkan lagi oleh hadis yang lain. Siapa yang menghafal 10 ayat pertama surat Al-Kahfi? Niscaya Allah Subhanahu wa taala akan lindungi dia dari pengaruh dajjal akhir zaman. Semua kita tahu bahwa Dajjal adalah makhluk yang akan muncul pada akhir zaman, yang peranannya ingin memesungkan manusia dari jalan yang lurus, jalan Allah. Jadi sangat bagus kalau secara bersiri. kita ingin faham apa yang ada di dalam surah Al-Kahfi macam kita selalu katakan dalam tazkirah ibadat kurang berkesan kalau ibadat itu dilakukan secara rutin ritual tanpa faham sebab itu bila kita faham Dia akan menambah Mantap iman Seperti umpamanya Sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Man qara'a Ayat Al-Kursi Fi kulli dubur salat lam yamna'u min dukhulil jannah illa ayyahu au kama qala rasul sallallahu alaihi wasallam Siapa membaca surat maaf siapa membaca ayatul kursi setiap selesai salat fardu maka tidak ada penghalang baginya untuk masuk syurga kecuali mati Besar tak fadilat membaca ayatul kursi setiap selesai salat fardu berapa kali maknanya sehari semalam bukan sekedar baca kena faham ayatul kursi ada 10 poin di dalam semua menyangkut persoalan akhir mungkin kita tidak bahas sekarang begitulah apabila surat al-kahfi dibaca pada malam atau siang Jumaat Di antara fadilatnya terhindar daripada godaan dajjal akhir zaman. Fadilat berikutnya akan memancar kelak bermula dari telapak kakinya menjulang ke langit memancar cahaya untuk dirinya di padang mahsyar. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Nah dalam tiga siri berikutnya ini saya dah ulas ayat-ayat yang saya rasa teringat pertama sekali ayatul kursi maaf surat al-kahfi yang terdiri daripada 110 ayat diawali dengan alhamdulillahillazi anzala ala abdihi alkitab segala puji bagi Allah yang telah menurunkan ke atas hambanya kitab komen ulama tafsir mana-mana ayat Al-Quran diawali dengan Alhamdulillah ini yang di dalam kaedah ilmu tafsir ismul masdar bimaknal amal bentuknya isim kata benda Alhamdulillah apa maknanya segala puji milik Allah Okey, itu isim Di makna al-amar Tetapi membawa makna perintah Amar Segala puji bagi Allah Tapi dengan makna pujilah Allah Sanjunglah Allah Boleh tak dengan kata lain Syukurilah Allah Boleh tak dengan kata lain Berterima kasihlah pada Allah Yes, Alhamdulillah lambang syukur Apa yang kita patut syukuri ada dua nikmat yang disebut sesudahnya. Pertama, abdihi hambanya Alhamdulillahillazi anzala al segala puji bagi Allah yang telah menurunkan ala abdihi ke atas hambanya alkitab. Tentu saja maksud hambanya di sini siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang dimaksudkan dengan kitab adalah Al-Quranul Karim Oleh sebab itu kesimpulannya Rupanya Nabi Muhammad SAW dan Al-Quran Adalah dua nikmat Allah yang paling agung. Macam mana tak dikatakan nikmat yang paling agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberi jaminan Aku tinggalkan buah pedoman untukmu wahai umat selagi kamu berpegang teguh kamu tak akan sesat untuk selama-lamanya yaitu Al-Quran dan Sunnah Betul tak Al-Quran dan Sunnah adalah sangat besar peranannya sehingga membuat kita tidak tersesat dalam hidup Lagi apabila kita mengenang sejarah sebelum datangnya Islam sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus Betul tak zaman itu berlaku hukum rimba siapa kuat dialah yang akan menang Itu sebabnya mengapa orang-orang Arab sangat suka dengan anak lelaki tetapi benci dengan anak perempuan apa sebab sebab anak laki-laki boleh berperang mengalahkan kabilah lain. Anak perempuan lemah dari segi fizikal. Itu rahasia. Sampai Allah tegur dalam Al-Quran yang kain. Mengapa orang-orang Arab jahiliyah mereka bangga dengan memiliki anak lelaki tapi aku diberinya anak perempuan Masih ingat? Kan Arab Jahiliyah mendakwa bahwa Al-Malaikatu Banatullah Para malaikat adalah anak perempuan Anak perempuan Allah Itu dakwaan penyembah berhala Mereka dengan Abu Jahal, Abu Lahab Yang laki-laki pula milik mereka Yang perempuan yang lemah milik Allah Hadirin dan hadirat rahimahumullah Jadi dengan datangnya Islam Dengan datangnya Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Keadaan jadi berubah Ini sepatutnya lebih-lebih lagi dirasakan oleh kaum wanita Di zaman jahiliyah sebelum Nabi Muhammad diutus Wanita tidak ada nilai sama sekali Apabila suami mereka meninggal dunia mereka bukan saja tidak layak terima harta warisan suami, malah wanita tersebut menjadi barang warisan. Sehingga di dalam sejarah dikatakan apabila suaminya meninggal dunia, maka baru tersebut, janda tersebut jadi milik keluarga, adik beradik dari suaminya yang mati, yang boleh wanita itu ditonggangi Bagaimana mereka menonggangi onta begitu gambaran wanita sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus tapi begitu Nabi Muhammad diutus wanita dimuliakan malah dalam surat dalam Al-Qur'anul Karim ada surah yang dipanggil suratun nisa apa makna nisa wanita kita laki-laki jadi jelas tak ada surat untuk begitu Islam menaikkan martabat wanita, walaupun kita lihat wanita-wanita modern hari ini melihat Islam sebagai zalim terhadap wanita, salah. Mereka dah salah fakta. Lalu hadirin dan hadirat, Allah Subhanahu Wa Taala sifatnya Al Quran. ولم يجعل له عوجا قيما dan Allah tidak jadikan di dalam Quran itu satu pun perkara yang bengkok tapi semua kandungan Quran adalah lurus belaka Allah sifati Quran itu dengan dua sifat pertama nafi Walam dia jahalahu wajah. Dalam Quran tidak ada yang bengkok. <tuh> yang kedua isbat kahima, yaitu mustaqim. Semua kandungan Quran adalah lurus. Cuma bila ditanya usas, apa makna? Tidak ada dalam Quran satu pun perkara yang bengkok. Padahal bila kami buka Quran penuh dengan huruf-huruf bengkok Ra, Shin, Jin, semua bengkok belakang Nah, kaedah bahasa Ustaz buat contoh, apa kata Nabi? Setiap terbit matahari sebelah pagi Setiap pagi ketika matahari terbit Malaikat-malaikat di langit menyeru Cuma seruan malaikat ini kita tak dengar Apa bunyi seruan itu? Maaf, maaf Ustaz betulkan, bukan malaikat Menjelang terbit matahari setiap pagi Seluruh anggota manusia menyeru dan seruan itu addressnya kepada lidah kepala, telinga, dagu pipi, bahu, perut paha, lutut, kaki semua menyeru semua anggota ini menyeru kepada lidah wahai lisan Nasib kami semua kata anggota A'adha Nasib kami semua sangat tergantung kepada mu Jika engkau lurus wahai lidah Selamatlah kami Tetapi jika engkau wahai lidah bengkok Binasalah kami Apa makna lurus dan bengkok untuk lidah bila kamu berkata benar. Bila kamu berkata benar. Bila kamu zikrullah. Bila kamu ucap la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Betul tak itu membuat seluruh anggota akan selamat dari neraka? Kau bengkok, binasalah kami, bohong, mengumpat, memfitnah orang dan lain-lain, mendakwa Tuhan ada anak, betul tak itu semua adalah sebagai lambang lindah yang bengkok, binasalah kami, maknanya kami akan dihumbang dalam api neraka. Oleh sebab itu kata ulama tafsir berbalik kepada ayat sifat pertama Al Quran. ولم يجعل له dan Allah tidak jadikan dalam Quran satu pun perkara yang bengkok tidak ada perkara bengkok dengan makna kata ulama tafsir dalamnya tidak ada bohong dalamnya tidak ada dusta di dalamnya tidak ada perkara yang menyusahkan Dalamnya tidak ada dongeng Itu makna Allah tidak jadikan dalam Quran Itu satu pun perkara yang bengkok Tapi semuanya Qayyimah Maknanya mustaqim Apa makna mustaqim? Dan Ustaz tertarik dengan analisa Dari Imam Ibnul Qayyim Ketika menjelaskan makna Qayyim Maaf, yes, Qayyim Ibnul Qayyim menjelaskan makna qayyima dalam tafsirnya tafsir al-qayyim kata beliau tabiat garis yang lurus ada tiga bila dua titik digaris oleh garis yang lurus ada tiga ciri-ciri khas Pertama sekali ciri-ciri khas jalan lurus Hadirin dan hadirat betul tak semua kita memohon agar Allah tunjuki kita jalan yang lurus Ini ada kaitan Itu sebabnya pada satu hari Nabi Muhammad SAW ketika ditanya Ya Rasulullah ma huwa siratul mustaqim Ya Rasulullah, apa itu jalan yang lurus? Nabi jawab, As-siratul mustaqim huwa Al-Quran. Nah, berbalik kepada ciri-ciri jalan yang lurus, kata Imam Ibn Al-Qayyim, ciri-ciri pertama jalan yang lurus, jalan itu pendek. Betul tak? Bila dua titik, di Hubungkan dengan garis yang lurus, betul tak perjalanan antara satu titik ke destinasi titik berikutnya adalah lebih pendek berbanding dia dihubungi oleh jalan yang bengkang bengkok. Yes. Ciri-ciri kedua jalan lurus adalah cepat sampai, betul tak? Lah? ciri-ciri ketiga jalan lurus mudah dilalui oleh sebab itu bila kita faham Quran faham hadis Nabi lalu kita jadikan panduan dalam beragama agama Islam jadi mudah cepat sampai kepada kerendahan Allah tak berbelit-belit sebagaimana setengah-setengah orang memahami Quran memahami Islam susah sangat. Karena apa? Dia tidak berpandukan kepada Quran. Hanya dengar cakap orang, cakap orang, cakap orang. Akhirnya Islam jadi susah. Allah apa? apa. Quran penuh dengan data. Baru satu ayat, belum habis lagi. Kita tidak bahas. Banyak tak pengajaran baru satu ayat dari 110 ayat. <tuh> Quran penuh dengan khazanah ilmu sebabnya kata para sahabat Kalau ikuti Al-ilmu qala al Allah, Allah Wa qala rasul. rasul Ilmu yang sebenar-benar ilmu Ialah apa yang Allah firmankan Dan apa yang Rasul sahabat Mudah-mudahan ada juga manfaatnya. manfaatnya InsyaAllah kita sambung di dengan ayat-ayat berikutnya Dan memang kita belum siang